Felly mae aelodau o Gymdeithas yr Iaith wedi bod yn gwersylla yma nawr ers bore dydd Llun. A mae'r gwersyll yn dal ar ei draidd beth bynnag. Dyma Lawrence a pa bell Lawrence tu ôl iddo hwnna. Sut ti wedi mwynhau yr gwersyll hyd yn hyn, Lawrence? Gwych iawn, dwi wedi mwynhau i'w wneud y campiwr am y peth rhoi tu allan a BBC a fo Cymdeithas yr Iaith. Gret. A beth chi wedi bod yn neud? Wel, be rydw ni'n bod yn neud ydy jyst campiwr rhoi tu allan o BBC, jyst dangos BBC rydw ni'n jyst dangos y neges wrth BBC neu toriadau ar ysbydoreg os dydyn nhw ddim yn cytuno efo toriadau pam nid barniadau y Llundain hefyd, ond ac hefyd rydyn ni'n jyst gwneud posteri rhoi tu allan ac hefyd dwi wedi sgwennu can yn enw gwersyll Amddiffyn be dwi wedi gweld ar y posteri o rhoi tu allan a pa bell mar. Ac hefyd dwi wedi sgwennu popeth ar y llyfr bach mewn cyhoeddi ac hefyd llyfr bach Cymdeithas yr Iaith. O, gwych. So, beth mae'r gan amdano? Beth yw'r geiriau, beth ti'n sôn amdano yn y gan? Mae gwersyll Amddiffyn ydy sôn am ein protest ar y campiwr Cymdeithas yr Iaith, nid jyst yn erbyn BBC, ond hefyd yn erbyn San Steffan sydd yn bwriad i'w wneud toriadau ar ein sianel, ac hefyd BBC yn bwriad i briodi ein sianel. Dwi wedi dŵad briodi, dwi'n dŵad ysbydoreg a BBC ei gilydd. Wel, mae hwnnw'n ddangos, mae'n bygwthiad ein sianel i mewn annibyniaeth, sianel 4 Cymru am y peth. Felly mae ysbydoreg yn bwysig i ti achos oedd e'n helpu ti dysgu Cymraeg? Am y tro gyntaf mae ysbydoreg yn jyst helpu fi sut i dysgu Cymraeg, ac hefyd rhaglennu ffefryn ar enghraifft Nodyn, Rondoron, Pantalar, ac hefyd ar gamera noson lawr yn dim yr rhaglennu ar ysbydoreg dwi'n licio gwylio achos Nodyn achos rhywbeth efo cyddoriad achos y cyfansodwr ac y gyddwr ydw i felly hoffwn ni'n jyst gwneud y cyddoriaeth a popeth yn Gymraeg a felly mae gen i brydwydd os dwi wedi dod ar y Nodyn os dwi wedi sgwennu album pa mai os dwi wedi dod ar y Nodyn i performio ar y llwyfan, ond mae ysbydoreg i mewn y bygwthiad rhaid does dim ffwrdd ond i protestio os o'n i bai dim byd i colli o gwbl. Cool. Wel, ti wedi gwneud yn wych, Lawrence, achos ti yma ers bore dydd Llun a ti wedi cysgu 2 noson nawr yng nghanol y glaw a rhai nosweithiau arall i fynd tan diwedd yr gwersyll a wedyn bydd yr Theatr Stryd dydd Sadwrn am 11:30 tu allan yr cloc yn Bangor a beth arall sy'n mlaen, cyfarfod nos Wener yn Caernarfon hefyd yn Institute gyda Hywel Williams. Iawn. A wedyn, mae wedi bod yn wythnos da, ynddo i codi ymwybyddiaeth. Yndi, wythnos gwych iawn, ac hefyd mae hwnna'n wythnos hyr iawn, a mae hwnna'n rhaid gwahanol iawn i fi i mewn gwrthgyferniad dwi wedi aros yn yr ystafell wely efo'r cyfrifiad neu jyst sgoio pethau ar y Facebook achos dwi'n meddwl mae'n chydig bach yn diflas iawn, felly campiwr i fi yn orid gwahanol iawn i fi, mae'n jyst newid y bywyd fi chydig bach achos, of course, dwi wedi bod yn campiwr o blaen pan dwi wedi dianc o briodas mawr nawr y 20 Ebrill pan dwi wedi dod i campion yn Llwyngwair efo Balch y Cymru i jyst dianc o popeth, dianc o'r media hype gan y BBC ac yn y blaen sôn am y briodas mawr, felly dwi wedi sgwennu can yn enw Gwared y Briodas wrth canlyniad, ond dyma'r ail tro i fi i gwneud y campio, ond ar hyn o bryd dyryw wythnos, felly mae hwnna'n tro hyr iawn i fi wrth wneud y campio, felly lot cyffroes iawn i fi. A hoff gan lot ohono ni ganddo ti yw ffrapwyr hyll.
Neu ffrapwyr twp. Beth mae'r gana amdano? Mae gaedigeg ffrapwyr twp ydy gan sôn am dros y gwrth ffrapwyr ar y Facebook ac efo gwrth bwlis sydd yn hacio'r laptops person arall ac yn sgwennu peth cas ar y Facebook ac yn dweud o ti'n idiot o ti'n beth ac yn y blaen neu cropio llun bobl ar y peth dydy pobl ddim yn licio. Felly dwi wedi sgwennu can sôn am ffrapwyr sydd yn dweud peth gas neu cropio llun am bob man. Ac ar y pennill olaf dwi wedi dod anwyl gyfellion os rydyn teimlo tres a gweithio wrthyn nhw i roi big English. Hei, ti'n brenin ffrapwyr twp, wnewch chi stopio sgwennu peth gas neu fydd pawb a mynd i gadael laptops yn gau. Byddwch chi ddim yn gallu parhau. Felly, dyma'r neges. Da iawn, da iawn. Na ni, wel, diolch i ti Lawrence. Diolch yn fawr. A pob lwc gyda gweddill y gwersyll. Diolch yn fawr.